Ҳтәылаҿы амармалташьтә птәы цәырҵижьҭеи ақыҭанхамҩа ианаҭо аԥхасҭа даара иӷәӷәоуп. Уи ибжьнахыз ауҭраҭыхи ашәыреи рыхқәа маҷым. Аԥсны араионқәа рқыҭанхамҩатә усбарҭақәа реиҳабацәа азааҭгылеит амармалташьтә птәы аҽаҩра ианаҭаз аԥхасҭа ахьынӡанаӡо атәы. Гәылрыԥшьтәи араион аҿы иҟоу аҭагылазаашьа далацәажәо уи араион ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы Рафик Григориан иҳәеит, атехника хархәаралеи ауааԥсыра рхатә мчқәа рылеи ишымҩаԥыргаз ахәышәтәрақәа. Иара иажәақәа рыла, урҭ ахәышәтәрақәа амармалташьтә птәы зынӡа инамырҵәазаргьы, хәыҷык аҭагылазаашьа еиӷьнатәит. Иара иазгәеиҭеит, араион ақыҭанхамҩа иаҵанакуа аҭыԥқәа рҿы ианаамҭаз ахәышәтәрақәа ахьымҩаԥыргаз аҵиаақәа реиқәырхара шалыршахаз, ирзымхәышәтәыкәа иаанхаз аҭыԥқәа рҿы амармалташьтә птәы аԥхасҭа ӷәӷәа шыҟанаҵаз. Гал араион аҟны ари ахәаҷахк иахҟьаны сынтәа 80% араса ԥхасҭахеит, уи адагьы амхқәа, ашәырқәа, ауҭраҭыхқәа уҳәа амармалташьтә птәы ибжьнахыз маҷым. Ақыҭанхамҩа аиқәырхаразы ари араион иахьаҵанакуа имҩаԥган ахәышәтәрақәа. Ари ҩышықәса ҵуеит, иара Гал араион иаҳбеижьҭеи, аха сынтәа иҟанаҵаз аҩыза ааха ҵыԥх иҳамаӡамызт. Ақыҭанхамҩа аминистрра сынтәа иаҳзунажьит аԥара 4 миллионк инарыгӡаны. Ҳара лечение ҟаҳҵеит, иара авиациа аганахьала 4000 гектар рҟынӡа авиациала лечение ҟаҳҵеит. Араса аганахьала, иара Џьықәреи аганахьала еиқәырханы иҳамоу иахьа Гал араион убригьы аанхаӡомызт, ҳара убри ҩынтә лечение ҟаҳамҵазгьы. Амармалташьтә птәы раԥхьа Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы иуԥылозҭгьы, уажәы ҳтәыла егьырҭ араионқәагьы амҽханакхьеит. Гәдоуҭеи Гагреи раионқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа иалацәажәо урҭ рхаҭарнакцәа ирҳәеит, амармалташьтә птәы уаҟа аԥхасҭа шыҟанаҵогьы, егьырҭ араионқәа ирҿырԥшны аҭагылазаашьа еиҳа ишеиӷьу атәы. Иааизакны сынтәа ҳтәылаҿы аҽаҩра аҭагылазаашьа егьырҭ ашықәсқәа ирыдкылан иаҳа ихьысҳауп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Еиҳараӡак изԥырхагахаз ҳәа иуҳәар абыржәы улшоит, 70% араса иаԥырхагахеит. 70% абаара иалагеит, аԥхьа ус, ажәлар ус, анхацәа ус иџьаршьон, ԥхасҭа ҟанамҵеит ҳәа, аха ианеизырга, ианеиқәырҵа, ибаауа иалаган, ахә каҳан, ус имаҷны. 20 мааҭ, 30 мааҭ ҳәа изҭиз. Агәыҳалалратә зҵаарақәа рзы жәларбжьаратәи еиҿкаарақәа реимадаразы Аԥсны Ахада ихаҭарнакра аусбарҭа абзоурала ааигәа Аԥсныҟа иааган ақыҭанхамҩатә ҵиаақәа ԥхасҭа рызҭо ахәаҷақәа рынҵәаразы ахимикатқәа. Ахәшәқәа Аԥсныҟа иаагоижьҭеи ҩынтәуп. Урҭ раионцыԥхьаӡа ақыҭанхамҩа усбарҭақәа ирзеихшан амармалташьтә птәы анырҵәаразы ахәышәтәрақәа мҩаԥыргарц. Аиԥылараҿы иазгәаҭан уажәы амармалташьтә птәы анырҵәаразы ахәышәтәрақәа рымҩаԥгара ахаҳара шалам. Убри аҟынтә ахәышәтәрақәа азгәаҭоуп ааԥынраз. Лечение ҳалагар ҳәа сгәы иаанагоит, ааԥынразы, апрель анҵәамҭазы, маи мзазы ҳәаны, иара анцәырҵуа убысҟаноуп, убри инаркны хынтә етапла иаҳзыҟаҵар, ԥшьынтә аҟынӡа иаҳзыҟаҵар етапла, сгәы иаанагоит, 70% иқәаагап. Владимир Дауров иазгәеиҭеит уажәы жәларбжьаратәи еиҿкаарақәа рҟны аиҿцәажәарақәа шцо Аԥсны амармалташьтә птәы аҿагылараҟны ацхырааразы. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.